scherzi, adesso sono finite le feste. Minchia, siete delle palle di merda, lo so, lo sappiamo tutti, ma mettiamola tutti insieme. Non sono una palla di merda. Adesso dobbiamo iniziare ad allenarci per smaltire tutte le porcate che abbiamo mangiato. Non sugnu na palla di merda! Non sugnu na palla di merda! Oh, finiri, non sugnu... M'ava scusari. Jamu a jittari u sangu. Sì. Ti prendo. Ok, ok, allora, no, così no. Minchia, u figatu. Oh. Sa, tu senti le dolore? Sì, sì. Sì. C'è qualcosa che non funziona, picchì cu mia non sata? Eh? Ma ci fazzu, non ci fazzu, aiuto, ci fazzu, aiuto. Sa, tu senti le ancora gonfiole? Sì. Oh. Sì. Ma almenu sbunciai un pocu. Sì, tu avevi gonfiato mie palle cinesi. Guarda comu abballanu i minni, un ci nn'è, un ci nn'è. Taliati, una manu, arrè chi putemu nta minchia. Sì, sì, ora mi sucati tutti, ora mi sucati. Sì, arrivaiu. Oh, sì, un ci nn'è. Sì, mi sentu sucari. Sucatimi i minni ora! Sucatimi i minni!